Watch the entire video, my lovely viewers, I mean from start to finish, to get the whole thing. Without wasting much of your time, let's get right into it. Savage. Hi lovely viewers, it's me again, your one and only Mutati Mpundu. Welcome to my YouTube channel. If this is your first time on my channel, kindly subscribe to my YouTube channel by hitting the red subscribe button down below and turn the bell icon to join the notification squad. Don't forget to like, share and leave a comment. Tell me what you think about this video in the comment section below. I'll be super glad to hear from you lovely viewers. Nilisero mwaingire mu chipani cha BF. Najoine mu 2004 mu November. 2004. November. Mu November 2004 te? Eh. How old were you by then? Awe munjipusha palifyo, ne munjipusha time na joine chipani. No, okay nakwipusha. So ile njelando kati chin support obu kwa maitaka. Bantu mapepo bale babompya through ba Edgar Lungu. Nani winga tuna traffic chitaba Edgar Lungu? Mfinisha tu bale chitaba Edgar Lungu. Ba Edgar Lungu na besa pabwe mu active politics no kwambo kukampena musuru wa macheches. Na bakano kwa kwata convention. Yes tukano kwata convention ipo ichipanches niko. Listen, who said that? Tete kube convention. That's why ndemebera chi. Ichipani ichi ngamrefu akweba chichibe buno bwino pere nite sampa. Iwe umfwa iwe nalikwebere na pafesti uremva te uremona credibility ya muntu te kusenda vechipani muwapera fechiperepere uremva te eh we are looking at credibility ya muntu. Okay, for example me and Sampa we, I, we know each other. Bupu So tamune munoko ati filafu balechita fya bupwa fila baimwe mjama ijakazi. Like what? Like what? Uchayama tamune mune fila chika. Awe njeba Filafine bale kuma churches wambo kula division chalo kona ule chalo kuta divide chalo. Bupu buya. How do they bring division? Listen. Bale bomjama pastor bale bale passing ama long statement kuma kuma churches. Ngaba pastors. Abo bena bena sangaleta au kamwinga mkulanda pa pali graph but wa muntu said Achani. We muntu stage ukomta sefo opo ndo kupepesha mchengo hapo kulanda pali graph Upa ground reasoning yobe nga tairi bwino ni style bwino wira kwati bonse bale star reason kwate forest reason. Ina support wa mu mjama ijakati. Umfa. Matanga te bwino eli achi nomba mu mwazala ndo kwati na na ba PF bene balole babonse. Nani wingasumina pesa ita mu mjama ijakati. Finisha fe bale cause mutapote mimi kobo saba makumpu ba mapiete nani winga support ba kuti ba mapiete over over ground eh if saba MMD umfa me I'm challenging you can you mention if it saba MMD than ukusabaira to say no ba MMD ni bakabolala umpweni ba MMD ni bakabolala bale bule mpia bale pela maule bale bule mpia bale pela makontract ama long bale pela maule ero bali mu ruling party okay now we are saying now what is happening now uko tena ma points what, what are they doing now even this time why mjama ijakas bale panga ba propaganda umfweni bale bule ndalama bale pela ma priest atambeni kula ndefu pachalo weza ma priest benga pere mpia that's why ndemelo kwa why mjama ijakas Umfwa, I've told you to say, ama priest tapadunga bapere. Baba bapere ndalama na imwe. Mpianshi mpia. Ababa ama priest ama uli ababa ambano kufyalo kufyala bale kufyala. Wenga barakuboshe mpia ku bantu. Don't think everyone can. Inata pabo wambo chapo. Ipi nangu mwise panga ndamara sangati na nomba shira na nangu chimu munganda. Ndanda kwechinga ine ndanjira kwa bantu ine tete nsumi nokupwa kwa bantu maitaka tapabo basire mpia ile ndefu a constitution kuikonka techi tulekere chipani chipaye mu mjama itaka tukachitoba Eh, it's ground umfwa chipani tete mutobe. Awo ndiye chitoba. Ichipani katabata baperesa mpande chitoba. Mwacho wandite pali funga toba. Ninkwate evidence bali bendalama, bali bali shike myotoka mafamu, ninkwate evidence. Which evidence? Ya bufi cause iwe umfwa. Simple question. Finisha fo bale rufya nyawo bene ule itati ba MMD. Bale bule mpya bale pera ma priest atikalandeni church. Which priest? Which priest? Abo bena beno muleba ama priest abo tamubeshi ba bakadaza abo bapera ma ule bapera abana abati. Ripoti yakupya ukwalipela alilopolola abana ukwalipolopola abana cha police ku church. Is a human being. Is a human being. But kumulanda tale ku school for 7 years alitira church school. But muntu chili ule chimuntu chili ula chili yo. Now listen, yo that's a fact balisambilira okuchira walumbule shina. Awe ukusambira basambira balisambirira professional mukuchita obuchende not kukuta police ground ndeko efishinka aya mawedi wambo kuibomfya nga yafika kuma police ukatipwa ukashuka awe tekitipwe kuti natipwa kuli ba police amateke jengi mu Zambia kutirwa kumona generation to generation to come amakeke jengi sana don't taba head galungu ukatipwa from the generation to wale bule ndala marepera ama police atikalandeni fiku church No. Eh? Don't insult the man of God because bakakutipa generation to generation ukalepera muna generation yobe ukafafye nchushi bakalamba natira umfwe wachipoisa nawo mwachiralandana papangu nanse epo nakutumira chilonganiro chimusapota pesi nimoba PF na ngoba imo mjama ijakazi ine listen yole angakuteni nimoba PF na ngoba imo mjama ijakazi ine tetimbe emyamo original PF mwoba original PF wine na mwoba original PF techimusapote file file chitaba obupuwa buda ba bana baimo mjama ijakazi ba Davis Mwira n'abashala bonse bale. What are they doing now filo kunjeba nimye bakwe bati bale kwatama meeting ya bushiku bale filo konka constitution bale ona ule constitution ya chipani bale ona ule constitution bale imo techi tubasapote bale bale ukwa ground umfa bakalamba nimwe bani nchi na pesa mwakwata sana pitala nimwe bani nchi na kabili pesa nimwe bani wirabiringana fye mukulanda andeba nimwe bani nchi na kabili mwakosa posana limbi mwajili ama uli waijaka nimwe bani nchi na mungu abane bo gift ba gift mwalikwata position mu PF mu PF The position which I had mu PF, I was once the ward chairman, the ward chairman. chairman in Zambia 2015 2017 ward chairman pe chapo afi ward chairman yes chapo kanchiteti mutungurure chipani your position mulela ndeyo Yet kaili your position ayemo mujama jakazi bambiro kubosha pa branch kusapera ba bale bomfya ba ward na ba branch o bale kudenda ndalama bayemo mujama jakazi ayo ni position nshwa kwa tamakozi kutana ali kuchallenge to say me am a constituency IPS na pa constituency IPS pa constituency IPS by which constituency? Kalurushi. Kalurushi constituency. Yes. Waingire polisi pa constituency kale sana 2016 2017 haina kwa confusion haina baibile futi ama mavoti ya kwa sampa moneni ba gift lekeni myebri lali na baibile amavoti ya kwa sampa sampali wini na convention balungu batita badribura ila convention ya kwa sampa ila convention Isa convention. Ila twakwete convention last year ali winine sampa ya convention. Ah winine kwisa. Imwe ali winine sampa convention. Iwe ali shireko na ku convention. Bakalamba. Listen. Aba baimo mjai jaka twalishi bakate mwana balungo kubatire. Mwaneni. Bufya bole bepa learn from me. Ba gift lekeni myebe. Ba gift. Na kumulungu shitafikireko. Umpweni ba gift. Ba ikwere mukabwe na ba guy Scott. Ba gift lekeni myebe. Balungu twali beshi bani baloya but constitution tabako kuikonka bagifti bagifti balungu na pali petition yamu nabwe chechi ukweli kabili balungu na pali petition yamu nabwe chechi junction tabana chitama election chechi is one election ukweli chechi is one election 2015 which election which election mwana nila keni nyebe umuna apela petition ukweli chika kukushimikira kozi Keni akushimikira ukweli kabili. You are talking to somebody who was there. Ile konali kabili. Ekonali. Balungu balirushira ma election. Umfwe 2016 opo yali balirushira ma election. Bitch chatike kulya ku court. Pamanja jo court yali pakale ama days. Imilandu muna wachita petition at 14 days yali pakale. Including ama days constitution iranda ati nama working days. Umfwe keni ndondorore. Ama working days. Umfwe ni kabili keni ndondorore. Balelanda ati ama working days yakwira aba 14 days bena yali pakale 14 days babika na holiday foni kozi naishiba amali ashiwakwata yakukweba awa te yakunje bandemye bachinga balungu penso atepe balona ola Constitution ba Lungu. That's why tapali uko bakaya. Tapali uko bakaya ba Edgar Lungu na bantu babo ba mwe mutama ijaka. Umfweni kabili lakeni myewe. Takuli uko bakaya ba mwe mutama ijaka. Na 2016 ama election yali wina. Umfweni lakeni myewe. Baya babe n'abantu antu. Umfweni ila ine petition ila ine petition ilya. Baisa diribula. Na somebody winning the convention. Ba diribula convention. This is DJ Mutati exclusive. Savage. Alright, that's all for you today, lovely viewers. If you did enjoy the video, please don't forget to leave a comment in the comment section below. Tell me what you think about the video you just watched in the comment section below. I'll be super glad to hear from you, lovely viewers. Once again, I go by the name of Mutati Mpundu. I love you, peace. I gotta go. Audio.